Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sindian Maya Putri dari Poltekkes Kemenkes Bandung, jurusan D3 Keperawatan Tubuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang tindakan keperawatan latihan batuk efektif yang bertujuan untuk menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan mengeluarkan Selamat pagi Nona, apakah benar dengan Nona N? Selamat pagi, benar Sus. Baik Nona, perkenalkan nama saya Perawat Cindy yang bertugas hari ini dari jam 8 pagi hingga jam 2 siang. Bagaimana keadaan Nona? Apakah masih ada kehidupan? Sudah membaik Sus, dahaknya sudah tidak kental lagi, tetapi saya tidak bisa mengeluarkan dahaknya. Baik Nona, menurut catatan kesehatan Nona, sekarang Nona akan diberikan tindakan latihan batuk efektif agar Nona bisa mengeluarkan dahak secara maksimal. Apakah Nona bersedia? Iya, saya bersedia Sus. Baik Nona, kalau begitu saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya. Jadi di sini kita siapkan alat dan bahan untuk batuk efektif antara lain ada handphone, masker, bengkok, perlak atau alas, dan sekutupot berisi disinfektan. Baik, kalau begitu langsung kita mulai saja. Langkah pertama, Nona tegak bersandar di tempat tidur. Ini bertujuan untuk memberikan kenyamanan, meningkatkan ruang di paru-paru, dan memudahkan dalam melakukan tindakan batuk efektif. Baik Sus. Selanjutnya, Nona letakkan tangan kanan Nona di dada dan tangan kiri Nona di perut. Sudah Sus. Nona sebelumnya pakai masker berduduk dulu. Sekarang Nona tarik nafas perlahan melalui hidung. Usahakan tidak dalam posisi membungkuk. Tahan nafas selama 5 detik. Kemudian ulangi sebanyak 2 kali. Dan saat yang ketiga setelah menarik nafas dan penahannya selama detik, Nona bisa batukan sehingga dahaka bisa keluar dan membuangnya ke tempat yang sudah saya sediakan. Iya Sus, dahaknya sudah keluar. Bagus Nona, apakah masih terasa ada dahak yang tersumbat? Tidak Sus, tenggorokan saya sudah terasa plong dan saya tidak merasa sesak nafas lagi. Baik Nona, setelah teknik tadi dilakukan, Nona bisa minum air hangat untuk menghindari iritasi di tenggorokan. Selain itu, air hangat juga efektif untuk mengurangi batuk. Baiklah Nona, itu tindakan yang sudah dilakukan. Apakah masih ada yang ingin ditanyakan lagi Nona? Tidak Sus, saya rasa sudah cukup. Baik Nona, kalau begitu saya permisi. Jika butuh bantuan, Nona bisa pencet bel yang ada sebelah kanan Nona. Selamat siang Nona, selamat istirahat. Ya Sus, terima kasih. Sama-sama.